Aapparisamik persuttaasarneq unissaaq. Taama erseqqaritsigisumik kunngissap nulia Mary oqariartuuteqarpoq. For når vi opfordrer folk til at åbne op og bede om hjælp, så skal det være hjælp at få. Det er et samfunds ansvar. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Sammisamiiginnassaagut. Aapparisamik persuttaasarnerup paquminarnera unittariaqarpoq. Taama erseqqaritsigisumik ullumi ataatsimeersuarnermi oqariartuutigineqarpoq. Ullaap tungaani nalunaaqutaq qulingiluanngortoq. Kronprinsesse Mary Katuamut apuuppoq qulequttamik paqumigineqaqisumik saqqummiussissalluni. Hvis vi ikke taler om volden, kan den fortsætte uforstyrret. Tassalu isumasioqatigiinnerup qiterisaa annersaasarnerup eqqartorneqarnissaa. Det er så vigtigt, at det ikke længere får lov til at ske i hemmelighed. At det er set som et fælles anliggende. At vi kan alle sammen sige sammen, at vold kan aldrig accepteres, og vold kan aldrig retfærdiggøres. Qimannguinnilu kajumissutsiminnik sulisut persuttaasarnerup nipangiunnagu saqqummisumik eqqartorneqarnissaa kissaatigaat. Tassami nipangersimaannaraluarutta angusassaqannginnatta. Pisariaqalerpoq ammarlugu. Ilaa siornatigut imaattaraluarpoq qimannguit, tassami. Soorunalimi illersugaavut kisianni ammanerusumik, ammanerusumik eqqartorneqarneruleraluaruni suli kajumissutsiminnik immaqa sulisut amerlitsissagaluarput. Angerlarsimaffimmili persuttagaasartut persuttagaasarneq pillugu saqqummernissaat matumani kisiat aqqutissaasorinneqanngilaq. Når vi går hen og ser, at vi skal bryde tavsheden, er vi også forberedt på, hvad det vil sige at gøre det. Fordi pludselig er der flere, der er villige til at stå frem, som er modige nok til at stå frem og bede om hjælp. Og samfundet skal stå klar til at tage imod dem, der står frem. Persuttaasarneq pillugu akiuiniarneq ersarilluinnaraluartoq. Persuttarneqartartut ima amerlisimatigipput allaat qimannguinni kajumissutsiminnik sulisut pisortanit ikiorserneqartariaqalertutut misigisimalerlutik. Massakkut soorlu suli amerliartolereersut soorlu ikiaroornartut aamma tusarsaalerneratigut soorunalimi suli amerliartorput. Kisianni massakkut pisariaqalerpoq immaqa pisortaninngaanniit aamma taakkua qaa suli ikiorniartigut ilaa. Nuunu Isbosethsen, ullumi ataatsimeersuartuni malinnaavutit, massakkut susoqarpa? Tassa takusinnaasatsitut Katuaq maanna inoqanngilaq. Ualimut tallimanut ataatsimeersuartut 200 missaanniittut unipput. Kisiannili manna inoqavissunngilaq, tassa apersugassara aana siulleq Stine Mølgaard, nuna tamakkerlugu qimannguinnerup suuvutit. Nakuuserfigineqarsimasoq arnaq qanoq pingaaruteqartigaa takkuppat piaartumik ikiorserneqarnissaa? Ja, tassa uagut sulisutut pingaartipparput, uagut pikkorilluta ilisimasaqarlutalu arnaq takkuttoq oqaloqatigisinnaanissaa. Taavalu aamma ikiorlugu, tusarnaarlugu, nalaasimasani taakku oqaasertalersornissaanut. Tassa una isumasioqatigiinneq qanoq atorsinnaavisiuk? Isumalerujussuuvoq taamatut isumasioqatigiinneq nukittorsaataagami tamatsinnut sullissiuniartunut, akiuiniartunut nakuusertarneq pillugu. Aap, tassanngaanniit maanna apersussavakka Johan Davidsen, politiit Sisimiuninngaanneerputit. Sisimiuni qimanngueqanngilaq. Qimanngueqannginneq Sisimiuni politiinut qanoq attuiva? Siullermik qimanngueqarnersimanera iluaqutaasartoq maluginniartarparput. Maannakkut ukiut arlalinngortut ilumoorpoq qimanngueqarani. Suli atorsinnaavarput aamma minnerunngitsumik suleqatigut tassa inulerisut taakkua saaffigisartut taakkua eqqarsaatigalugit taama suliassaqareertigisut oqilisaataassagaluarpoq. Qimarngueqarnissaq qanoruna pingaaruteqartigisoq, Stina Berthelsen Svärd? Pingaarutileruttorujussuuvoq pissutigalugu arnat imaluunniit angutit persuttartittartut periarfissinniarutsigit inuunermi ingerlariaqqinnissamut taavalu pinaveersaartitsissagutta qimarnguit pisariaqarput taakkuugamik tassa taakku saaffissaat, saaffissatuaat maannakkuugallartumik. Stina, imannak inissisimavoq nunatsinni illoqarfiit tamarmik qimarngueqanngillat. Tamannalu aamma qimarngueqalernissaq illoqarfiit tamarmik soorlumi anguneqarsinnaanngitsoq. Qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa soorunami kissaatigineqaat illoqarfik nunaqarfiit tamarmik periarfissaqarnissaat, illoqarfiit nunaqarfiillu tulluarsarlutik pilersitsitsisinnaapput. Kisianni pingaarutileruttorujussuuvoq qanoq tulluarsarlutik pisariaqartitat aallaavigalugit innuttaasut pilersitsitsinissaat. Kisianni aamma akimut qimarnguit pilersinneqartuuppata ikioqatigiilluta aamma suleqatigiilluta taamatut kivitseqatigiissinnaagaluaratta. Taava uani eqqaasinnaavara immikkuullarissamut aamma ila Kommuneqarfik Sermersuumi qimarnguit kommunip iluaniippoq. Allani nammineq kajumissutsimik suliaqarlutik ingerlakkamikkut. Uani ataatsimiinnersuarmi eqqaaneqarpoq nammineq qanoq persuttagaallutik misigisaqartut oqariartorput ila ilinniagaqartunik pisariaqartitsitigulluarneqarlutik ikiorneqarluarlutik aqqutissiuunneqartassasut. Taamaattumik taanna anguniarlugu taamannak aamma maani Nuummi, Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi taamani qimarngueqarpoq. Taamaasilluta qanoq akimut suleqatigiinneq iluarnerusumik ingerlapallattarpoq. Johan, imannak una qanoq atorsinnaavisiuk ilissi? Ataatsimeersuarnik uagutsinninngaanniit isigalugu suliareerikkatsinnut tassa angerlarsimaffimmi annersaanermut tunngatillugu ukua immikkoortortaqarfiit allat kommuniminngaanneersut, politiininngaanneersut, napparsimmavimingaanneersullu. Maluginiarpara aalassatsitsinerujussuuvoq, aamma immikkuullarissumik ataatsimoornitsinni malunnarpoq angerlarutta suleriaatsigut misissoqqissavagut, sumi sukaterisinnaavugut, sumi pitsanngorsaasinnaavagut. Ataatsimut isigalugu piffissaq eqqortoq atorlugu taamatut seminarerpugut. Qanoq atorluarsinnaagasiuk nassuiaraluarpat? Tassa oqarnittut imaattoq inulerisut napparsimmaveqarfiillu imaattoq angerlarutta uagut qeqqaninngaanniit isumaqatigiippugut ingissaagut taavalu eqqartoqqillugu. Nukiippioreersut ukua sulisut aallaavigalugit amerlassusaat sullitarput qitiutillugu qanoq pitsanngorsaasinnaavagut, tamakkua tassa misissussavagut eqqartoqqillugillu. Stina, una apeqqutiginiarpara ukiorpassuarni tassa illoqarfinnilu allanik illit tamakkut suliarivatit. Inuit naapittarpatit sullitatit. Qanoq ittarpa? Tassa soorunami inuinnartut attortinnaqaaq, aamma eqqarsarnaqaaq qanoq annertunerusumik iliuuseqartoqarsinnaanersoq. Sulisutut soorunami eqqarsarnarpoq kisianni aamma inuinnartut aamma eqqortinnarpoq. Pissutigalugu inuinnartut tamaavitta akisussaaqatigiippugut pinaveersaartitsinissamut ikiuinissamut kisianni aamma minnerunngitsumik siusissumik iliuuseqapallannissaq. Taamaattumik inuinnartut misigissut assigiinngitsut nuanninngitsut misiginarput. Ilungersuummernartarpoq aamma inuinnartut kisianni aamma sulisutut. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq ullumi misiginarpoq aamma pisussaaffilerneqarlugu ullumi naggataa tassami imaanngilaq ataatsimeereeriaratta tassa misiginarpoq nukinnik nutaanik isumassanik nutaanik qanoq peqalerluni taava suleriaqqinnissaq ingammik sukataarluta ingerlasariaqartugut. Qularnanngitsumik ulluni tulliuttuni aamma oqallisissasi amerlaqaat, qujanarlu maanngaanniit apersorsinnaasasi. Aleqa Hammond inatsit pillugit ataatsimiititaliami, nunanut allanut ataatsimiititaliami, kiisalu illersornissamut ataatsimiititaliami issiavini annaavai. Taamaakkaluartoq Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami siulittaasup tulliatut ingerlaqqittussanngorpoq. Tassani nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiinni sinniisuuffini Issittorlu pillugu suleqatigiissitami inissisimaffigisani tigummiinnartussanngorpai. Folketingi ataatsimeeqatigereerlugit erseqqissarneqarpoq Aleqa Hammond inersuarmi oqallinnermi partiitut allatulli oqalussinnaatitaaffini tigummiinnassagaa. Nunarpullu pillugu oqaluuserisasaqartillugu Socialdemokratit issiavissaat atorsinnaagai. Persuttaasarnermiit naatsuniit massakkut suliffissaaleqinermut saassaagut. Kommune Kujallermi nunaqarfinni suliffissaaleqisut amerlanerit Arctic Prime Fisheries A/S-ip Nanortalimmi Qaqortumilu aalisakkeriviinut suliartortinneqassappata inissaqartinniarneqarnissaat aporfiuvoq. Juulip qaammataani Kommune Kujallermi innuttaasut 11,4 procentii, tassa suliffissaaleqisut 479 suliffissarsiorlutik allatsissimapput. Suliffissaaleqisoqaraluaqisoq Qaqortumi Nanortalimmilu Arctic Prime Fisheries A/S-ip suliffissui aasaanerani sulisussaaleqisarnerat ajornartorsiutaasoq pillugu ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Assersuutigalugu Nanortalimmi inissiat inoqanngitsut aalisakkerivimmi suliartorusuttunut aaqqissuutaasinnaanersut Kommune Kujallermi Arctic Prime Fisheries suleqatigalugu massakkut misissuiffigineqalerpoq. Aalaakaasunik sulisussanik pisarsimagaluarput nunaqarfinninngaanniit. Tassanilu ajoraluartumik tassa inissaq ajornartorsiutaasarsimasoq malinnaateqarsimavoq annertuumik. Taamaammat tassani ajornartorsiutip immaqa sukkanerusumik arlaatigut iliuuseqarfigineqarnissaa taanna tassuunaatigut aaqqissinnaassavarput. Unani pilersuut sakkortusinnaasumik oqariartuutilik sapaatiummat nittartakkatigut saqqummersinneqarpoq. 46.000-iniit ikinnerunngitsuniit takuneqalereersimalerpoq oqallitsiteqalunilu. Taassuminnga Unani pilersuummik taalliortoq angut inuusuttunnguuvoq 14-inik ukiulik. Taalliortoq tassaavoq Josef Tarrak Petrussen. Taalliani Tupilak unnuk ataatsip ingerlanerani suliaraa. Soorlu qallunaat pillugit, soorlu qanoq ittarnersut uannut taamani, taavalu kalaallit qanoq innersut soorlu. Taava balanceqartinniarisallugu qanoq pinerpoq. Taava taanna misigissutigisassuaq atorlugu soorlu tamarmik eqqorusullugu. Josef Tarrak Petrussen Danmarkimi efterskolerluni aqqusaarsimasani taalliami Tupilammi oqaluttuarai. Kammalaatigalu ineratsinninngaanniit ammatiinnarlugu efterskolerluta anillakkatta. Taava isertoqarluni, tillinniartoqarluni. Taava papiaskummimmi nazistiilisarnera taasani. Taavalu aamma tassani oqarpunga ilinniartitsisut oqarfigaanga. Nuannarinngilakka kalaallit eqqarsarneri, ilinniartitsisut taama oqarfigaanga. Tamakkuuppullu Josef Tarrak Petrussenip misigisartakkani taalliamini ersersinniagai. Inuit paasitilaarlugu taamaattoqarpoq, qanoq pineq tunuunnapajuussinnaanngilarput. Qanoq aamma ilaa soorlu hjemløse, kalaalioriarmat. Taava uani nipangersimaannarluta. Soorlu tamakkua. Nutaarsiassaqarfinni assigiinngitsuni qulequtaritinneqarpoq kalaaleq qallunaanik akeqqisimaartoq. Tamannali inuttaata nammineq ima nassuiarpaa. Qanoq pineq tusaagaanni aamma kalaaleq kamappalussinnaavoq kisiannili aamma. Ila oqanngilanga tassani videomi kamappunga. Oqaaseqanngilangaluunniit kamallunga. Kisianni taamatut nipeqarpaluunniit. Josef Tarrak Petrussen allallu suleqatigalugit musikvideo Tupilak suliaraa. Maanna albummi suliarileruttorpaat. Tamaasa imariisarpaat qanoq pineq. Kisianni sakkortuusattukasiupput. Ilimanarpoq kamattoqqissaaq. Aatsaannguaq oqaatigaara 14 ukioqartoq, kisianni 17 ukioqarpoq kukkuneralu ajuusaarutigaara. Josef Tarrak Petrussen aqagu pingasunngornermi Nuummi Tivolimi tusarnaartitsissaaq. Massakkullu maani pulaartoqarpunga Mads Pedersen Projectikkuninngaanniit, John Olsen Nuukporsiminngaanniit. John Olsen, taamatut inuusuttut nipilersortartut taamatut saqqummernerat qanoq pingaaruteqartigiva saqqummertassatut? Assut pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu maannakkut Taamatut saqqummersitsigut taava tupatsitsingaatsiarlunilu. Soorlu aamma projektikkut aamma saqqummersitsimmata 2003-mi aamma taamatut oqallitsitsingaatsiarnikuusut. Taamaannakkut aamma taamatut saqqummertoqarneraassut. Oqallitsitsingaatsiarnissaa aamma ilimagaara. Aamma qujanartoq aamma taamatut tamakku ulluinnarni inuit ataasiakkaartut immaqa eqqartuinnartaraluarpagut taamaannakkut aamma oqaasinngorlugit saqqummertoqarnera aamma oqallitsitsingaatsiarnissaa aamma ilimagaara aamma tamanna aamma peqqinnartuuvoq. Maasi, illit uani pilersuut qanoq isumaqarfigaajuk? Takoqqaarakkit eqqarsarpunga kiisami. Ukiut qulit sinnerlugit allannguerusuttumik saqqummertoqarnikuunnginnama. Massakkut kiisami qunusuilluni oqallissaarisinnaasut saqqummersitsivut. Takuakka tupaallappunga nuannaajallallungalu. Ingerlaqqippallaartigattalu nipilersuummik takusaqqaalaassaagut. Der ligger en meget beruset herre og sover midt på jorden. Ja, er han dansk eller grønlænder, hvad man er sådan? Maasi, una nipilersuut oqariartuutaa sakkortuvoq oqaasiilu. Sunaana ajunngequtigigaa? Uppernarsarpaa takutippaa ilumut kalaallit immikkoortitaasartut. Taamaammat sakkortuvoq, kamannarami, kalaaliulluni kamaamernerami. Kanngunarsinnaallunilu kalaaliulluni, kisianni aamma qallunaani kanngunarsinnaalluni. Taava qanoq sunniuteqarsinnaava? Oqallit, tassami oqallittariaqalerpugut ammanerusumik massakkut. Eqimattakkaarluta ataasiakkaarluta sivisuumik oqallinnikuuvugut. Tamatta kalaallit tamarmik nalunngilaat, aamma qallunaat nalunngilaat. Imaanngilaq qallunaaluartoq. Qallunaaluartoqanngilaq aamma uagut qallunaaluanngilagut. Kisianni oqallinneq ilutsinni, kalaaleqatigiit iluanni, qallunaat iluminni, kisianni aamma uagut qallunaat kalaallillu akornatsinni. Johnny, illimmi qanoq isumaqarpit? Maannakkut soorlu Danmarkimi tanerpoq ukiut 300-unngulerpoq. Taavalu iluamik aamma imatut eqqartuisinnaanerput aamma takkuttariaqalerami maannakkut soorlu arlaannik isornartorsiuilaarutta qallunaat pissutsinik ajornartorsiuilaarutta qallunaaluartutut taaneqartarnerput taanna aamma ikkappallaarami neriuppunga maannakkut itinerusumik ajunnginnerusumik paasinninnerusumik aamma oqallittoqalerumaartoq. Una 17-iinnarnik ukioqarpoq. Qanoq sunniuteqarsinnaava taama inuusutsigisut saqqummernerat? Immaqa inuusoqigami, suli soorlu eqqarsartaasaa aamma inuusoqigami uagut utoqqaanerulaartuninngaanniit takunnissinnaaneq allaanerujussuuvoq, pissutsit piviusut takusinnaalluarpaat eqqarsaatersuutigisinnaalluarlugillu. Qujanartumik aamma inuusunnermini taamatut saqqummerami aamma inersimasunngornitsinni qanoq eqqarsarpallaalerluta imaluunniit eqqarsaatigivallaalersut, pikkunaalliartulaarsinnaasarami qujanartumik aamma inuusunnermini qunusuinnermini taamatut saqqummersitsisoq. Ja, qularnanngitsumik suli oqallissinnaasorujussuugaluarpugut kisianni. Qujanarsuaq maanga takkussinnaagassiuk. Qujanarlu. Løbip sineriaani nunasiniat qimaasullu 6500 ippassaq annaanneqarput. Akullersuarmi annaassinianut ulloq ukiuni arlalinni ulapiffiunerpaat ilagaat. Italiamiut sinerissami nakutilliisuisa oqaatigaat ataasinngornermi annaassiniarneq namminneq ataqatigiissarlugu. Qimaasut annanniutillit angallatiminnit Akullersuarmut pissikaapput annaassiniallu tungaannut nalullutik. Annaassiniarnerit 40 Naalakkersuisarfiup ataqatigiissarpai nunasiniallu 6500 annaallugit. Sinerissamik nakkutilliisut Twitterimit taama allapput. USA-p nunanut allanut ministeria John Kerry ulluni makkunani Indiamut tikeraarpoq. Ministerit arlaqartut ullumikkut ataatsimeeqatigai. Siunertaasoq tassaavoq nunat taakku marluusut suleqatigiinnerisa nukittorsarnissaat. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassat tusarliussinnaasagut. Nunatta avannaatungaani aqagu seqinnissaaq nuiasarsinnaassallunilu. Nunattalu sinnerani aqagu sila qanoq issanersoq Ane Marie Petersenip tassuugunnguaq saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.